Maka meunyoe na ureuëng jak peurunoe tauhid aulia keu ureuëng awam, nyan ngon parang bék ngon bak layu teukeurundong. Eh, bak layu teukeurundong balek karena beungéh. Nyoe ka beungéh lagée nyan lagi. Bék ngon bak geurundong teu parang. Nyoe kana alumni MUDI nyang hana seunang deungon hasil iéleumé 15 thon di MUDI. Geujak mita aulia u Banda Aceh ka geupuwoe iéleumé aulia mengajar di Bireuen Pulo Awe. Teungku Muzakir Bireuen. Teupat ureuëng takalon hidayah, Abon ka lheueh geupeugah jameun, di dayah nyoe han jeuet na ureuëng saleh. Ya kutha geupeugah, nyoe saleh nyan laén simeuke. Lagée mie saleh keunan. Nyoe gohlom pasti, lôn takot teumpat nyang gobnyan cok nyan kon aulia. Tapi gobnyan geuanggap nyan ka aulia, kareuna hana sanggob tabeda aulia ngon pakék jén. Ureuëng nyang lahé amrun khariqul lil adah meulalui gobnyan, keuramat boleh jadi, pakék jén pih boleh jadi. Di tanyoe hana dapat tabeda. Nyoe kai peurunoe seumayang keu ureuëng ka lagée seumayang tanyoe, le that peue taingat lam seumayang nyan. Tanyoe geuyue ingat makna nak hase khusyuk kan? Jih le that peue, sehingga ureuëng peungikut jih karab na 500, seubahagian hana yakin lé, geujak bak lôn, geujak bak Abu Tumin, geujak tanyong, keubeutulan jawaban sama. Ilôn lôn jaweueb nyan kon ata MUDI, ata apa laén. Di MUDI hana tapeurunoe ata nyan. Nyan keuh droeneuh, teuseurah pakriban nyang galak droeneuh. Kureueng seunang neubeuet bak kamoe kareuna kamoe hana keuramat, silakan mita nyang laén. Tapi hati-hati, bék sampai roh bak awak meusihé dan awak meujén. Cuntoh nyang meujén Usman Peulanteue. Na peungikut inoe? Beudôh. Nyan lôn tokot keudeh kan. Berarti setelah Saiful Alam, Saiful Trong Capli, nyoe ka Aceh. Saboh teuk Muzakir Bireuen. Teujalak lôn that keudeh. Oh, Peulanteue. Bak aulia. Mungkin hana langsung karena di Banda Aceh na murid Peulanteue. Jak cok amrun khariqul lil adah, woe gampông peungeut ureuëng. Tapi ureuëng galak. Karena luar biasa. Hana lagée nyan barokon. Dan geuiming-iming akan jeuet keu aulia mandum. Berarti teungoh lahé aulia 500 droe Bireuen.